mochokoro obo osiritie obogima bwae ase nyagitari emo ime yomochi bosongo maega yokoborwa boso yokorwara ase emioyo banyara bonigo bono botendere bonyagitari eyo bwatebire buna tari gwancha kunyagitari eyo gose omunyagitari oyo bwendete koene kyanko murikerare omwana oyo onyarete kobaka gosiria obogima bwae chinkwana chigati amate eyo kyanyarwa bachiko ariganirwa no morikito ikiliforenge nareta omwana moisondo gokuchiana mogiti kagotara karebia abwate problem yarenge nke are achite for check up nago kwana iro mwana mocheriare chibiche chiaye abo koboro kibuna arenge moyo nandi buna arenge gotara nyagitari agateba omwana wente kogenda for surgery yarenge gwere kiteka 30 nandi yare gwere kiteka chinke so I allowed him akado omwana surgery ataya it's a simple thing nabo ngobwatanga virusi nandi mbibwati effect erabye ko manyana akonfirm omwana ngotarare she's okay na inde tagotwara na problem ona kerana jetema mbingo nyoro omwana ari ICU. I was shocked what happened koligia obo maene igoro yo mwana uri korwari gugaiga mano yo nobo maene na aicha agacha korwari gugaiga ase obo kongwa bwateguye mioyo yaye n'abanyagitari bari kumurwaria bamuirete bakamukorera surgery na bakakora surgery bagakora bia lakini rende azitwa baga mwana ga develop yendo tukuruke reaction and abanyagitari mbatemete kadri ya uwezo wao kumukonya ubugima bwaye lakini reaction ige gatoka yabeire nene umunyagitari obona bachitaga examine chi record chionsi aga examine omwana kiregento de family pole na kende yonzi baraga ni gokonya konde wonse ko basenya gitari ntore tayari kukonya korengana igoro bachete bakanyara gokora postmortem na ndinga gerete mbabete satisfied nga nyagitari tutagiti kubisa kende tore tayari cooperate na barabu ntore tayari kubakonya ntore tayari babamo na barabu ogekogera iyi incident tuta anticipate na intwe toskabasyo mancho